Pasian biakzia, biakinn khawngah i Pasian i biakzia, i paiziate khawng taktak tom gen leng, khat veivei entertainment dan a om e maw? Na pianthak zawh kum bangzah pha? Ki-en o. I khalam dinmun, naupang bang ding, naungek dinmun a om om lo ding. Thutak tawh nuntak sawm ding. Mi khemkhem lel khawng tawh kalsuan lo ding hiam? Nuntakna tawh i Khristian nuntakna picin lam a kimanawh thei ngiat lo. Lai Siangtho sim ding thadah, biakinn bang pen sialpi kuan a kuan lel. Ken tuni bang phattuamna nei ding cih pen na lungsim takpi tawh biakinn na pai ding kisam a, tua na ngaihsutna tawh na tun ding kisam zaw hi ve. Lai Siangtho i hilh cianga kuaman ne nuam lo. A yang a thu a ngek nono, leitung thu ngek nono hi leh bawh daudau in hi daidai ke ve maw? Halleluiah khawng kici kei leh zong ihmut sawm. Halleluiah le amen tawh kiphong hi mai ei ve. I dinmun pen niam lua e. I khalam dinmun nak niam lua. Antak na nek sawm un. Bible study na bawl un. Siaten zong Bible study cinah Lai Siangtho gentehna inah, denah i sim, Korin tu sung i sim khawng pen a bubup inah kipaipih ding. Na tel dong hih Lai Siangtho a deihna bang hiam? Hih Paul in Korin tu pawlpi in a deihna bang hiam cih donga tel ding. Ei nuntakna kichengkaih ding, kiatkak ding. Tua bang lopi khawng tawh tuantuan le la halleluiah ci a, tua khawng tawh kihing khemkhem lo ding. Lai Siangtho sungah naupang bang upna ci bek a, naupang vai-in na om un ci lo ahi ve. Naupang vai lo ding. Ei pen i kimakaih zia naupang vai philphul keu ve. Ei pen bel Lai Siangtho genteh lai sim ding cih peh le ihmu pahpah in i khuaksa gilpi hat zaw pawl hi cia maw? A lawp kei le Lai Siangtho kisim zo lo ding ahi ve. I Lai Siangtho sim nadingin ah khangnote in a huh thei dia, i Lai Siangtho sim dingin hong pulak pak ning aw, hehpihna tawh. Sawltak a lian 17. Ahi thei dia leh no zong na Lai Siangtho tek un, a phone tek un en mai vo. Hehpihna tawh. Khangnote in a i theih long zong hen la, a om theih kei le la, i vekin sim ding hi mai. In Sawltak a lian 17, a neu 11 le Korintu masa a lian 3, a neu 2, tua sim nuam hi hang. Khai le, i lawmten mu maw, tangvalten lungdam lua, Topa'n thupha pia ta hen. Khai le, one, two, three. Thessalonika khuamite sangin Berea khua mite in mipi lungsim nei zaw uh hi. Amaute in Paul thugente ngai uh a, Paul thugente man taktak hiam ci-in a theih nadingun nisimin Lai Siangtho a sim uh hi. Ciamteh kidawm a cih danin ah, na ciamteh pah lian vo, tente kidong kik ding hang hi, hih mun pen. A nihna ah Korintu masa lian 3 a neu 2. Korintu masa lian 3 a neu 2 na phen tengteng un la, i man lian tak ciangin ah sim pah ding hi hang. One, two, three. Note in antak ne zo nai lo na hih manun nawitui ka hong tulh hi. Tu mahmah in zong nawi bek mah tulh ding a kisam lai na hi uh hi. Nawi tulh ding a hong sawm mawk Paul uh in ei Paul. I sim hi kammal Topa'n i tankim ding thupha hong suaksak ta hen. Thungetna nei pak ni. Vanglian Topa Pasian, lungdam ung, tuni hun in ah na phuhsa pawlpi mite a hi thei zah leh Pa Pasian, kei tawh Topa kimu thakin na kammalte pulak khawmin, kikum khawmin, tha la khawm ding hun pha nong pia ka nuam uh hi. Hun tom nong sawh kithuahpih in, Kha Siangtho ompihna le phawk theihna, mimal khat tek nuntakna kilamthakna ka neihna hong hisak in. Jesu Topa min tawh hong ki-apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Khai le tu zingsang in ah, sorry, tu nitak lam in ah Khristiante kha lamah i keu siuseuna ci diam, i keu giugeuna ci diam. Tom gen pah ni, ei Zomi Khristiante kha lam keuna. Tua bulphuh nuam hi hang. Tui mong ne zel dih ne kei ua. Zomite pen Khristian i suah zawh Sangmang missionary te in ah Pasian Jesu Khrist lungdamna thu hong puak zawh kum 115, 20 kim a cing ta hi ve. I gamah kum 100 cin kibawl khin dildel ta hi ve. Maimai nawn lo. Ei hang ei dinmun Zomi Khristiante leitung gam 130 valah kithehzak hi ve. A lamdang mahmah minam hi ve. Pasian thupha zong a sang mahmah hi ve. Lungdamna hotkhiatna thu hanga a kilamtote bek hi loin, hih khawng a i tut liuliauna, America khawng a i tut liuliauna, Norway khawng a i tut liuliauna, ei hatna, ei siamna, ei pilna tawh hi dektak lo ahi ve. Jesu Khrist lungdamna thu i neih khak, i san khak mana tua hotkhiatna thu hang bekbeka thupha kingah in, thupha hong lamto bek hi lo. Siapa Pu cih dana eite pen hong kilawn ek ahi ve. Kawlgam panin hong kidenna, Kawlgam panin ah America hong kidenna, hong lawn hi mai hi ve aw. Tua hi kei leh tun nading lampi bang a Mangpau thei zom men lo. Refugee vive tawh hi mai ve. Haksa lua. Tuni laitak bang i hah li le pong hang a taktakah Zogam pan Kawlpi tuaksuk, Kawlpi panin Zangkung khawng zong tuaksuk in ah, ai a Zangkung khuasung zong a vak kha mel lo a, Mali khua tung hon khat om tuak hi ve. Khamgam pana Kawlzang zong a mu mel lo, a leng mual suaksuak. Mali kidenna, Mali khawng pana phei vak kei. Tun pawlkhat in ken ka thei e, ko kiang khat bangin ah, kei Zangkung mu nai lo ci. Nang tua hi leh Mali na pai in koi lai tawn nei o ci. Zangkung mah e ci. A tua hi Zangkung mu lo koi ci. Ko zan khat khawng giak in maw, tua pana leng mual suak ci. A Zangkung mu lo tu lo. Tua hi cianga gamdang hoi tun hanga, nawpisak hanga tu lamlam khawng cianga, ei pilna tawh kituk hi lo mawk ahih cianga, a pil peuh kisa mawkmawk lai hi ve maw. Hak tengtang geuh. I ut i nuam tenga pa ve, online khawng pan mangbang kisa tak ni a pelpal, nang bang thei peuh ni a khawng kici. I mindset khat pen, i ngaihsutna khat bel kiphel. Om sam e, bang hang? Genkhiaksatna mun pana kikalsuan khia ahih mana, mite gam le mun le nuntak zia i va muh takte hoi kici in ah, a yang i pilna kibehlap lo ahi ve. A sang ka om mel hi kei veng. Mite nasepna company sungah a kilut pah hi ven. Mite sila a inn taih peuh a, ekbuk nawt peuh a kiom hi ven. A pil peuh kisa, a degree kibehlap dan peuh kisa mawkmawk. Mawtaw khawng i tuan mana mawtaw khawng pen a nei suk lel, bang hang? Na sem ahih ciang mawtaw nei thei hi lel ahi ve. Tuangta ngen mawtaw hoih nono khawng. Tawmkhat lui le deih nawn lo vial, America khawng, Europe khawng a te. Mawtaw peuh kitang dem. Tawmkhat sia leh 0 mile deih ngei ci maw. Thu khawng America bang kei nih vei bang gospel tour la na pai kei ve. Deitaka state khempeuh pai. Pawlkhat in a sia aw thu ngetsak in, ka innkuan sung haksatna ci. Bang haksatna hi aw? Haksatna bel kinei tek e maw. Ka bill uh, ka bill uh, ka bill uh hi pah lian e. Tua hi leh bang teng bill, mawtaw bill, inn bill, tui bill, ba bill, ba bill teng a. Tua hi leh mawtaw pen bangzah hiam cih leh thum bang nei e. Ai amau nupa khawng in mawtaw thum khawng a val khawng nei. Ahi mawtaw thum thum nei a bang ahi a ci. Hihte amah a model dawng dan le bang hi a hoih kisa pha nawn lo ahih ciang a 0 mile a thak kingkeng kideih bang hang. Vengten zong lei ven, ka lawmte zong lei ven ci mawk. Mi a eng mawk, tua tak ciang a khuaksa ta. A nasep a sum lut in daih nawn lo ahih ciang a thu ngetsak in ci mawk. Hih pen thu nget ding bel hi sam mah ven. Na khuak, na ngaihsutna a kisam lopi, lungkham sinkham kiguan. Pawbel ba le khuak zang thei lo. Mawtaw kisam lopi lei kul lo pah le lai ve. Ai na. Mawtaw pen sial lum bawng lum bang a omsak kei. Hoih lo om lo, hoih thei lo a. Vengten lei, ka mel theihten lei. A lei nop le lei ve, nang lei dah ve hi, na zat zawh lopi ci leng. Thangpai hi lo maw, lei peuh ci maw? Thangpai kul lo. Na thangpai manah na khuak sai tai ve. Hihte pawl thungetsak tak lo, hihte pawl. Na nuam tak maw ci a. Gawi bawl ngingei dah, Topa hihte khawh na gawi bawl in lai, tua ciang na pil panin te cih ding pawl hin. Thupha nuamsa lua in thunget zia ding zong a thei lote. A taktakah thu hong ngetsak in ci ahi ve maw? I thupha i zahtakah hih zo hih nei kei leh thunget ding lo. Lungdam koh ding na dinmun in lungdam zong ko nuam lo. Lungdam ko siam lo taktak ahi ve. Nget ding bekbek. Tua hi cianga tuni i gen nop inah i nunzia, Zomite i Khristian nunzia pen khekhuai ahi ve. Tunah hih Malaysia kong pai tak ciangin Malaysia gamah pawlpi 50 le 60 kikal pha in teh ci ahi ve. Pawlpi pen tua zah pha bek tham, pawlpi khat ah siapa ka dot teh ei pawlpi bang zah pha sia, 500 le a tungsiah khawng ahi tam maw kim. Thupi mahmah hi, nasia mahmah. A member bang pen ahi a uliante innkuan sung innkuan kim bang pan khan piak khang dan nei ve uh hi khawng a ta hi mahmah lo. A puna pung hi lai thupha. A tua mah bangah pawlpi dang zong tua bangmah. A iang i Pasian biakzia, biakinn khawngah i Pasian i biakzia, i paiziate khawng taktak tom gen leng ken ci lel kai ve. Khat veve entertainment dan a om e maw? Lungsim takpi thuman thutak, Pasian kammal Lai Siangtho bang liana i khantoh ding Paul in na Lai Siangtho simna ah Berea pawlpi mite pen Paul in na pakta hi ve. Lai Siangtho lawp mahmahna tawh nisimin Lai Siangtho sim uh a ci hi ve. Paul in a thugente pen maniam manuam cih Paul thugente pen tua pawlpi mi Berea tenah Lai Siangtho simin a sit ciatciat hi ci hi ve. Tun ei pawl pen biakinn sung khawngah a lam thei pha lo, a hoi thei pha lo khawng pen kha mi kei ei, kha tawh kidim ken ci hi siapa. Hih upapa kilik zek mah leh kha tawh kidim ding dan leh a kha nei dan mawkmawk a tuat mawk kisai lo. Music khawng deih taka ging dingin a dip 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 sa dingin a pungdung pungdung sa kei dingin a stage uh bang kei le zong kha a gimnam ding dan a tuat. Daitak ahih kei leh pongman taka Pasian kammal ngai-a phatna kici khawng, worship, praise and worship cih khawng thupi mahmah, ken zong nuamsa mahmah. A iangin ah i him khawng a kisak tak ciangah ihmut sawm kei pongmawk. Ngaihsun ve vua taktakah a thu ngaihsun leucin Tedim labu khawng 41na khawng sim sangawh lehang Topa letna, Topa sianthona, Topa thumanna, Topa hoihna, bangzahta Topa lianna tungah dena i khut i liklikte, i pawlpi Topa lian hi, Topa hoih hi, kei nuntakna i cihte khawng thuktakin ngaihsun mai ve ua. Tua pen picinna hi zaw hi. Tua hi zaw Malaysia khawngah pen tua dana siate khawngah Kawlgam pan hong paite koi pan ken bel thei lo, za bel za ngei den mu zel kai ve. Siate khawng pen kem bawl dingin ah a kuang deuh mah a cih mah ta. Hong lok zo deuh mah ahih kei leh pen saptak kei khawng mawk cici e. A lok zo cih bang khawng kisai lo ve taktakah. Bangzah takin kem bawlin crusade bawlin na om phial hangin ah nang lungsim kidawhna preparation na neih kei a, na dinmun kitel sisetna nei lopi a, kipianzenna na neih kei leh kua sia kua mi kua sa in nang pen hong lok thei lo ding ahi ve. Kha Siangtho aw, kei kisam ing, thanem ing, zawngkhal ing, ka dinmun zong niam mahmah kha thu ah, leitungin hong zo lua mahmah hi, leitung vai lua ing. Kha Siangtho aw, tha hong guan in, hong huh in, hong panpih in na cih nak leh tua kem zong kul loin hih biakinn sung pan Topa Kha Siangtho hong lawng lo ding hi. Halleluiah. Tua kisam hi lel hi va taktak ah. Thu thungaih limlim kuaman ngai nuam nawn lo. Hun a sawt leh ken bel thei lo, ka zakna pawlkhat bang a pawlkhat in hong gen huahua hi ve. Hun a sawt leh mei khawng a kimitsak kek hi ci. Praise and worship te hong kahto lel hi ci mawk e. A mawk peuhmah. Himah rule khat zong hi ahi zongin thu tawh i nuntak photphot ding kisam. Eite pen thu tawh kinungta lo in ah thugen siamsiam dangnal peuh i thugen khawng, Halleluiah, amen a ci thei, a kihum khukkhuk thei khawng peuh en thupi sa e. Ciammuih kamnai nawng khawng a gen, hatah bawl gawpgawp thei khawng peuh thupi kisa mawk e. Ka cihte thupi lo hi lo. I thugen na thu ngaih pen Pasian kammal ahi hiam? Puatham maimai, nuihnuihna lel, hatah bawlbawlna lel, kamnai nawng khawng, kam gilo kigengenna khawng a Halleluiah i cici lel hiam? Den i Lai Siangtho simna ah bang ci hiam cih leh, Paul in ah Korin pawlpi mite kiangah, note pen nawizu a ne dinmun ah na om uh hi. Nawizu bek nene loin antak kisam uh teh ci ahi ve. Tua hi leh ei Khristiante en ni. Tua bang mekmek dinmun pen emotion peuh, lungsim sukkhakna peuh, lawpna lial tawh i dindin mawk leh nawizu a kitulhtulh ni ve. Na pianthak zawh kum bangzah pha? Ki-en o. Kum 15 pan pawlkhat bang pen, hih lai pate bang pen amau pianthak zawh sawt kha ding ahi ve. Jubilee bang la kei kha ding ahi ve. Kha lam dinmun kiniamkhia mahmah. I pa bang pen bang tu bangin ah nawi va tulhtulh mawk lai leng piang ding ahi a. Ei pawl bang pen tangvalte bang nawi hong kitulhtulh mawk le piang ding ahi a mawte. Antak kisam ta hi ve. Antak bek dom loin ah satak, saguh i nek theih ding dinmun ta hi ve. Tua ding Paul in deih ahi ve. I kha lam dinmun naupang bang ding, naungek dinmun ah om om lo ding. Thutak tawh nuntak sawm ding hiam? Mi khemkhem lel khawng tawh kalsuan lo ding hiam? Zomite pen i kam cidam thei mahmah. Thugen zong siam thei mahmah. Pastor te hi leh, evangelist te hi leh, vakkawn sia a kuakua siam mahmah lel. Numeite bang siam lo zen. Thugente a numeite bang se phe lele se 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 a sa hi ve. A kituk nawn dek hi lo. Tu hun a i Zomi sungah no pasalte in thu na ko zong bang kisa tuan. Hong simmawh dek kei vo hi ta hi ve. Gam thumna lamate bang ko numeite zong no sang kipil zaw hi lian. Thu gen ta ngei. A siam lo om lo ve ka gen nopna. Ahi hanga nuntakna tawh i Khristian nuntakna picin lam a kimanawh thei ngiat lo Zomite hi ve. Antak nek, nek sawm lo. Lai Siangtho sim ding thadah. Biakinn bang pen sialpi kuan a kuan lel. Siaten bangbang gen ta leh tua pen dawh pong hel in ah a bang hiam cih thei lo. A sawt pian leh a dek kuikui lai. Ken tuni bang phattuamna nei ding cih pen na lungsim takpi tawh biakinn na pai ding kisam a, tua na ngaihsutna tawh na tun ding kisam zaw hi ve. Halleluiah. Ciammuih peuh gengen in ah pulpit khawng a sia pawlkhat tawh kiphei veivei mai. A tua tawh hun bei, ni bei, kha bei lel. A ngei teng ngei. Zingsang kalape le gual khat i tate gual khat i le kalape meh mah meh zel. Kammal zat teng kibangbang mai. Kihing khemkhem. Lai Siangtho i kilh cianga kuamah ne nuam lo. A yang a thu a ngek nono, leitung thu ngek nono hi leh bawh daudau in ah hi daidai ke ve maw? A tawpna Halleluiah khawng kici kei leh zong ihmut sawm. Halleluiah le amen tawh kiphong hi mai ei ve. A bang ei a tua. I dinmun pen niam lua e. I kha lam dinmun nak niam lua. Kum 100 Christianity sungah lut Zomite i Pasian biakzia pen naupang vai lua hi. Antak na nek sawm un. Bible study na bawl un. Siaten zong Bible study ci-in ah Lai Siangtho gentehna in ah, den ah i sim pen, Korintu sung i sim khawng pen a bubup in ah kipaipih ding. Na tel dong hih Lai Siangtho a deihna bang hiam? Hih Paul in Korintu pawlpi in a deihna bang hiam cih dong a tel ding. Ei nuntakna tawh kichengkaih ding, kietkak ding. Tua bang lopi khawng tawh tuantuan le la halleluiah ci a, tua khawng tawh kihing khemkhem lo ding. Zomite pen tua hi ve. Thu khawng gen in ah a thu pen ama gen tuni in ah hih gawngsian panin ah thulu panin ah hih Lai Siangtho mun nih panin ah ken bang hamphatna ngah ding ka hiam, ka dinmun cih khawng ngaihsun loin kampau khiat lei khawng kitukalh vatin tua khawng pen hong ciamteh ziau cih khawng. A tua khawng lel pen pawlkhat in tu lai ka siang gen ahi maw. Ken zong mu ngei e. Kei bel hong kituat ciat kei in ah. A tua khelhna khawng pen tan se in ah tua khawng online khawng law nek ding hi tel hi ve. Lauhuai mahmah e. A iang tua bel lauhuai ka cih ciang a i dinmun a lauhuai hi in ah online khawng kilot pen lauhuai het lo. I dinmunte a lauhuai hi zaw hi ve. Naupang vai lua. Lai Siangtho sungah naupang bang upna ci bek a, naupang vai-in na om un ci lo ahi ve. Naupang bang upna cih tak ciang a pum up tawh mai ding a biangte upna bang a. Ahi na, naupang vai lo ding. Ei pen i kimakaih zia naupang vai philphul keu ve. Ka takpi. Kitalkaih gawp leltak. Biakinn sung khawngah model dan lulu khawngah pai mawk. Lu pan tua dong kitang etet mawk. Kei bang kisuang peuhmah kei nong et dan teuh. Thu ngai dingah nong et uh leh bel ka thu na ngaih uh leh bel amen hong ci ing, halleluiah hong ci nuam ing. Ahi hanga na zik kai to uh cih khawng na muh uh leh bel saih lo ding ahi ve. Phadawm bel phadawm in tua khawng bel dik lo ahi ve. Tua hi ciangah kizepna khawng thupi sa mahmah. Puatham kizepna, puatham kineihna. Tunah Zomite sung khawngah a ko lam khawng hi leh America khawng hi leh nupite bang suai nik, suai nik ci zawzen a bang a suai nik. Oh my God. My goodness. Suai nik peuh kici pong maw? Kham nik, suai nik, ngun nik. Suai puan hong pai lai dih lai ve. A bang peuhmah hiam tua suai nik kici tawh kitang dem. Silh zawh loh piapi zu thumthum dih mah kikoi a ve. Ka theih ngiat ahi maw, ken ka muh ngiat. Numeite pen amah a teek donga nik a deih hin maw. Paunak om e tua bel. Ya, pate khong thei mahmah dih ahi ve. Pasalte bel a teek donga bang deih ei ta khat cin maw. Kei bel pa lo. Amah tuate pawl i gentehna phaken Lai Siangtho thu i peuhmah lo pen tua bang pianpian a nui hamham kei vive i pawl pen. Tua hi na. Tha ngah lua. Photphot ta diah. Tua ahih manin ah Pasian kammal i cih pen na sim a na kipat limlim leh lai dangte sangin ah hong suai baih mahmah hi. Hong suai theih kei leh hih lai pen kua a hiam cih a tel lo hi ding hi teh. Khristiante i nuntakna ah Lai Siangtho sim pen bang ci ei ta, la phuak pan. Lai Siangtho pen, Lai Siangtho pen i kha an hi, an hi ci. Thungetna pen i huih dik hi ci ei ve. Tua hi leh Khristian khat in tua a thupi mahmah hih nih pen thupi sim kei in om mawk lecin, na nuntakna huih dik loin tawmkhat a nak bingcipsakin om cip lecin minute 5 zong kinungta lo hi. Covid lai-in ah a kinak lah vive a kisia hi ve, tom gen ve. Pasian bawl huih a kikham lo, kidik thei ngiat lo vai ve. Tua mah bangin ah an pen Ne kei mawk leng. I an nekte khawng ngaihsun ve ua. Kawlgamah, Zogamah vaimim cim zong kham zo lo, ka tap cip bek mah petpet ing a ci. Tua dinmun pa kikhangkhia hi ve. Kei bang mangngilh thei vet lo. Na khaksat lua. Kikham lo i ven, i khawhsa. Tua pana kikhangkhia hi ve. Tun gam thumna tung, gam nihna tung. Tuate bu kibuai nawn lo sa mai ve. Hih lai tungin a tun an nek duh bangbang ne thei. I nu in ah, ken sum ngah ing, lungdam lua ing. Ken ka duh bangbang lei thei ta ding hi ziau le lai ve. Lungdam mahmah hi ve, duh bangbang lei thei ding. Gam thumna ah, America, Australia, Norway ah, Denmark ah, Sweden ah, bang ne ding kiam hi nawn lo. Bang duh ka hiam hi ziau ahi ve. Na duh loh pi hong kipumpiak thei lo ahi ve. Innkuan sungah zong i duh bang pen kibang vet lo. Ankuang umkhop liailuai ci om lo, om se lo. Ei a tek lei huan i duh dana bawl. Ne hi top mai. Bang hang nang tuambawl nia so lo ve cia cih bang thei lo. Ki-force thei lo hi lai. Ei a tek ne hi peuh top mai. I duh dan bawl. Tua hi ciang nu pian huante bangin ah i nek khop ding innkuan a deih taktak leh khuaksa zen a na ngaihsun in ah meigei ah, a nuan buk sungah note khat bawl in khai, khai in laidal pen a kilakhia ziahziah theite tua ah a deih tawh mai ve. Tuni innkuan sungah a mawngphi vi ka ta, mawngphi in tua dan duh pian, ka lawmpan tua dan duh, ken tua dan duh. Tua teng sung pana koici huan leng ne thei mang ding cungah aman nek khop ding a deih leh tua na ngaihsun khuaksa zen a i zite na hi ahi ve. A nuan bang pen a kibuai cip ahi ve, siang gen leng. A tun en i laitakah i gam khawngah bang ne ding ei pawl, i antang bei ta ve, ciah kuan lo dia cih dan pian ahi ve maw. Tua hi ciangah i an nek dan na tawm pen hih laitak khawngah taksa kha lamah khantohna i cih khawng zong maw, a taktakah i ngaihsutna, i mihing khuak ngaihsutna mah sansak a kul hi ei. Aina mawk i mutmut ding hi lo. I an nek dan khawng en taktakah hih khawngah i Kawlgam hi leh, lai leh kei bang ka theih teh, hih inntek saite khawng ka pai uh leh sasan thah cih taka thak e. Tua tak ciah an khempeuh thak mawk a, ne zo ngiat lo hi ta. Kei buai den ta, ne vet lo kong tuna kipan. Buh tam cih taka tam, buh sih thuk vetvat. Tuni i mite bang pen hih Mali khawngah buh sih bek kuang pia thuk venvan e. I sahuante khawng bang zong sathau pipi khawng, voksa khawng a sukin huan meimai in tua sungah koih suk ek e. A tua ciangah a meh tui cih a sathau bek mah lamlam dide. Tua mah hawp suk. Buh sih bek khih suk, a si pian tui tawh vawh suk. Nek cih taka ne. Gil pen gih cih taka gik ta hi ve tua pen. A sathau tawh ne. A seng lam la ne peuhmah lo. Gik gawp hi cia sofa tawh na tut tak ciangah na ihmu pah ziau. Meh tui tawh dikdik sa dawn hi ve cin gik mah lo ding maw. Ihmu suk ta. Na tui tu teng kah lian. Thau cih taka thau pai kangkang keu. Kei bang peuhmah tuni dong peuhmah pen gil khawng tuai com peuhmah lo. Singgah ne ding. An na nek sim uh a na ante uh ah salad, tomato, cucumber, banga tangmai, a tuamtuam a zuat tuamtuam ne ding. Sengcaw na duh le kang ding. Sa bekbek tang nek maw. A tuai ciangah kithau lua e, kihmu cip in i khuak zong bang hia, shine lo ve. Tua hi ciah i kha lam nuntakna tua bangmah kisam hi ei. Deihtaka lai tuamtuam sim ding. Thugen cih khawng a taktakah Lai Siangtho pen Pasian kammal a basic taktak hi. Tua ciangah i khantoh theih ding laibu tuamtuam a hun zua sim thei ding hi ve. Tua in ah i taksa i kha tawh kibalance taka hong pilsak e. Ei pen bel Lai Siangtho gen ta lai sim ding cih peh le ihmu pahpah in i khuaksa gilpi hat zaw pawl hi cia maw. Khuaksa gilpi hat zaw pawl. Tua i mana deihtaka Paul uh in ah a gen thei lo maw. Philip Efesa Lai Siangtho a lian 5 sungah. Hai om mawk nei nai kei unla, tun pen bang thu bang hun hiam ci-in ah khuadak un. Na hunte uh zong a manpha in zang un ci hi ve. Ihmut mut sangah tho baih dingin lam khawng siau siaset ding e. I lam siau la ut peuhmah lo. Singkangkang gilpi tawh pai kei gil. Hi mahmah lo. Kifit peuhmah lo. A bang tua na sem zo ding pute nong deih mawk ding tua. A hia lam khawng a pai leu cin no a thau peuhmah pen hong kideih lo ding. Thau teh na cih khah le zong lawmte pen sihzak dah ding a, ka lawm pan tua na ka kong phiat hi ci lian ding ahi ve. Na sa luai ve thau cih khawng. I Kawlgam a bel nidangin tun bel zong thei nawn kengin maw, om lo sawt ahi ve. Nidang a Kawlgam khawng a pen thau khawng ki-ut mahmah e. Na gawng si cia kici leng bel, hei, nang bang kisa tak na hia kici. Na thau sam cia ci leng, hei, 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 thau ka hia se. Hai, hai lai mahmah ve maw, a taktak a. Thau ka hia, hei, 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 ci beuh nuam lai sop. Hai ci taka kihai. Thau teh na cih lian peuhmah leh simmawhna geih song ahi ve. Tua pen kong zaw vi lo ve. Thei nuteh. Thei lo liang nuteh. Tua pen na tu nuteh. Tua i ciangah an nek tui dawn zel tua bangmah. I kha lam zong tua bangmah a. Thutak i pumpi a hoih theih nadingin, na body na ki-build up theih nadingin, singgah, mehteh mehgah khawng ne ding e. Ngapik khawng, zasan khawng hai ci taka hai, uih ci taka uih lai. A tua teng na i cih kei tak cianga bel nang bel na maiza ding khawng bang zahta na nu hang ngapik khawng hoih lo i cia na i ah vom mang e. A tua i le lai hi. En bangmah thei lo. Numei pipi zasan hai cih tak hai lai, sawk kei lai. Numeite bang hai pha deuh sia hi ve, ka thei hi. No suan a mun e bel thu khat maw. A tamzaw ken thei ahi lamah. Zasan khawng ne, a yang Mangkangte lakah kuaman ne khol lo ve. Ne ngiat lo hi mai. Kei bang Norway ka tun kum 20 dektak pha. Ka kithuahpih pen Kawlgam mi, Zomi cih bang, Asia mi khat zong om lo, tuni tan dong. Tua hi ciah kan nek peuhmah pen buh cih bang kine thei lo. Haksa sa ta. Sa i nek le zong a thau cih bang, a thau bel duh lo, voksa duh lo hi mai. A bang a hiam thei lo. Seventh Day Adventist bel hi lo kai ve. Duh lo. A yang suak leng bel baih mahmah ding kei a ding. Ka cihnopna ah a zuat tuamtuam, singgah tuamtuam, kilim nek mahmah i mana tua pen i cisa hoih ahi ve. An kei hoih ka cihna hi kei maw. Min ci ahi ve, min hong ci ahi ve. Na singgah neknek hi inteh nang pen na gilkhang kei ci ahi ve. Tua bel ken huan i khan lian hi. Tua bang mana sin leu cin maw, kong zo vet lo hi ei. Hihte pen amah kha thu tawh kisai kei i ci hang, i kha lam dinmun tawh kong gentehna hi in. I nuntakna pen tua bangah kibalance sak le cidamna, tua bang na kha cidamna ding i cih khawng zong deihtaka tua a hoih lo tangthu ngek tuamtuam kigen lel tawh nang kihai khemkhem lo dingin nang ngiatin antak nek sawm ding. Aina, mi tulhtulh ding na om leh nang pen khut tawngkhe tawngkhe zaw hi lel na. Tua hi kei leh naupang dinmun hi. Paul in a naupang bang na om nawn kei un, nawizu bek tulhtulh ding na om nawn kei ta un ci hi ve. Satak nek sawm ve ua ci hi ve Paul in. Tua pen a gentehna hi ve maw, kha lam dinmunah khantoh nading. Tua hi manin i pawlpi khantoh nop leh, i pawlpi picin nop leh nawizu tulh dinmun khawng tawh kiphei veivei lo ding. Kei kua ka hiam? Nang kua na hiam cih kitel ding. I hihna kitel ding e. Pawlpi sungah ken bang talent nei ka hiam? Hih Khazih pumpi, hih pawlpi pen lam nadingin ken bang pilna, ken bang siamna, hih theihna, ability, tua hi kei leh talented nei ka hiam? Kha lamah bang gifted nei ka hiam? Tua zat sawm ding. Sialpi kuana biakinn ah kuankuan nawn lo ding. Pawlpi khat in ah mission a sep leh tua pawlpi pen Pasian lungdamna, Pasian a nuisak, Pasian a maitaisak pawlpi pan hi. Halleluiah. Mission a vei lo, a tutu a ihmumu pawlpi khawng khangto ngei lo ahi. Tuni-in ah pate tungah na mission sepna uh pen muh theih hi ta hi ve. Kawlgam vaigam a mission na sepna uh ken hong theihpih lo. Sem kha ding na hi maw, sem lo ding na hi maw? Tua ding ahi ve. Leitungah tawmkhat i nuntakna sungah a thupi penpen in ah eite pen vantung gam mi hi hang a, Khristiante. Hih leitungah a khualzin hi hang a, Vantung gam mi, vantung minote leitungah a teng pak hi hang a, Pa Pasian zia le tong le a minthanna a kilangsak ding, limpha lak ding, amah hong sawlpi nasep, mission nasep, lungdamna thu tangko dingte hi hang. Halleluiah. Tua na kitel naknak leh nang pen mi mawkmawk hi lo kha zia dinah, palai sit taktak, palai muanhuai taktak leitungah a om hi teh. Tua din Topan thupha hong pia hen. Ambassador for Christ. Khazih a dinginah palai hi mawk hi ve. Tua ahih manah sanggamte, tuni takinah Paul i cih ahi i Lai Siangtho simna tungtawninah Thessalonica pawlpite banginah, pawlpite sanginah Berea pawlpi mite inah Lai Siangtho nisiminah lawp mahmahna tawh sim hi ci hi ve. Na lawp kei le Lai Siangtho kisim zo lo ding ahi ve. Na sung pana lawpna na neih kei a, tua lawpna pen Jesu Khrist na neihna ahi ve. Jesu Khrist a kammal Lai Siangtho pen lawp mahmahna kisim zo ahi ve. Thadah mahmahna aana tawh kisim zo ngiat lo. Lawp mahmahna bek mah tawh Pasian na kisem zo hi. Lawp mahmahna bek na sungah om kei leh thu kingen zo ngiat lo. Lawp lohpi a, lawp dih hi, lawp dih hi, lawp dih hi, phot ei guai cih bang pongmawh om thei lo hi. Tua ahih man tuni takinah pawlpi mite kong at thot nopinah khalam i keu gigena, i keu giugeuna i kiphawk theih ding. Puatham kineihna, puatham kizepna, huih bungpi tawh paupau lelna, kamsiam peuh kipaihpaih pongmawk a, Lai Siangtho san a pualam peuh tawh kikhemkhemna, thuman thutak tawh pai lo a, thunem nono leitung vai peuh tawh kihing khemkhemna tawh i pawlpi pen i kalsuan loh ding, tua pen thupi hi. Thugen khat a om le hin thuman thutak gen hiam? Lai Siangtho thuman thutak sangin a pualam, outside of the Bible, Mangten ci, a pualam Lai Siangtho i a pualam a leitung vai peuh, thungek nono peuh khawng za nuam, ciamnuih lel khawng za nuam tawh i hinkhua pen, i tapidaw hinkhua pen i kalsuan het lo ding kisam hi. Ka thugente hih in mawk gen a hiam ci kei un. Lai Siangtho bangin Lai Siangtho a gen hiam? Tulai Pasian nasem pawlkhat kei a kipan hong kici pah ning. Ken hangsan tak gen ding hi. Khaici vawh un, ahi a, khaici tuh un peuh kici mawk hi ve. Lapgip pia un peuh kici ci mawk. A tua bang khawng kisai lo ve. Topa in ah nang pen a piakhia ding hong deih hi. Vawhkhia in, vawhkhia in, piakhia in, piakhia in peuh kici pang. A sawma khawng bel piak luat ding e. Na kizawhna tungtawn ah Topa in na tua deih hi. Thusuak, sawlna, kamtuam cih khawng ultunsak kei a, Lai Siangtho thugil peuhmah thudon mel lo a, tua a puatham lam a kidelh hethutna lam peuhmah i awn het lo ding, tua pen thupi sa ing. Hun nunung ahih manin ah zuau thei kamsang piang ding. Dangnal zuahzuah sia hong paw mahmah lel ding ahi ve. Pasian nasem, Pasian i sapna ngah maw ngah lo kitel mel lopi a, Lai Siangtho sang kaih in ah, man in ah, kei koi lai pai ding kei a, hih pawlpi ah tok phei leng, hih a sia masate hong teek lel takin a thu zong gen thei tum teng kei in ah cia, tua bo sui phei lel ning, kei lut phei lel ning cih dan pawl a, a pai zong tampi tak kiom ding ahi ve. I Zomite sungah deihtakah i Christianity, i kalsuan, i level pen deihtakin i kisit ding tua thupi sa ing. Tua dingin ah no pawlpi zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sim lai ding. Tangvalte na hong lak unla, tua tawh i Lai Siangtho simna ahi Acts, Sawltak a lian 17 a neu 11 sim masa ding hi hang. Tua sim in ah tua tawh khup kik in ah i vekpi in ah dingto in ah khatvei kiapna, la khat sa in ah kiap ding, thu ngen ding, a tawpna siapa'n lungdam kohna thungetna hong neihsak leh cih tua a ngen ni.